Nekk kkreɣ-d deg yiwet n twacult n teqsist kan. Nettruḥu ɣer tmezgida deg wass n lḥedd, meɛna nekkini ur ttruḥuɣ ara wakken ad nadiɣ ɣef Sidi Ṛebbi, meɛna wakken ad sɛuɣ imeddukal. Mi kecmeɣ ɣer tesdawit, dinna i ɛerḍeɣ la drogue. Wulfeɣ tesseɣ la cocaïne yal ass. Tudert-nni teɛǧeb-iyi mliḥ, dɣa bɣiɣ ad kemmleɣ kan deg ubrid-nni. Umbeɛd mi d-kfiɣ leqraya, ufiɣ-d lxedma yerna neǧḥeɣ deg-s aṭas. Dɣa akkagi uɣaleɣ ttaṭṭafeɣ imukan ɛlayen, yerna sɛiɣ tamasit meqqren, ula berra n tmurt. Umbeɛd ayagi, ceggɛen-iyi si lxedma ɣer tesdawit n temnaḍt anda i zedɣeɣ. Qqimeɣ dinna azal n waggur d nnefs. Dɣa mlaleɣ-d yiwen umeddakel ɛzizen fell-i i ssneɣ di tesdawit. Dɣa nemsefham ad nruḥ ɣer yiwet n tmeɣra. Amkan-nni ɣer d-neqsed ad nruḥ ur yebɛid ara mliḥ. Meɛna seg wakken nella neskar yerna nzeṭṭel, ur nessewṣel ara naweḍ s amkan. Mi akken i nekcem di ttejra, ameddakel-iw yeffeɣ-d si ǧǧaǧ-nni n tkeṛṛust. Ma d tilemẓit-nni yeddan yid-neɣ, seg wakken teǧhed tiyita, teffeɣ-d si tkeṛṛust azal n 15 neɣ 20 lmitrat, yerna mazal-itt tekref ar ass-agi. Ma d ameddakel-iw yemmut. Ma d nekkini, 27 n yiɣsan akked ujgu n weɛrur-iw i yerrẓen deg-i. Werǧin ad ttuɣ ass-nni deg d-usan imawlan-iw ɣer sbiṭar, yerna sliɣ-asen heddren belli yezmer lḥal ad kecmeɣ ɣer lḥebs i wazal n 40 n yiseggasen. Imi cehden-d fell-i deg uxxam n ccreɛ belli s ssebba-w i yemmut umeddakel-iw imi sekreɣ. Mi d-ffɣeɣ si sbiṭar, uɣaleɣ s axxam akked imawlan-iw s tuzzma i d-iɣlin fell-i am udrar. Ur zmireɣ ara ad awen-d-weṣfeɣ acḥal i ḥusseɣ beɛdeɣ ɣef Sidi Ṛebbi. Fi ɛad ad zziɣ ɣer Lmasiḥ, ruḥeɣ ɣerqeɣ di ẓẓeṭla akked ccrab kter u kter, seg wakken bɣiɣ ad ɛaqbeɣ iman-iw. Tella yiwet n teqcict ukud ttemliliɣ di restaurant, werǧin ad ttuɣ ass-nni mi d-tusa tenna-yi-d: "Aql-iyi s tadist." Cfiɣ ẓẓulleɣ, nniɣ: "A Sidi Ṛebbi, ma yella tkerheḍ-iyi nekkini annect-agi, acuɣer i tt-tḍurreḍ nettat?" Cfiɣ, ḥusseɣ am akken d tapupit i lliɣ gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ilɛeb s-yes akken i s-yehwa. Ḥusseɣ belli nekkini d udem n ddeɛwessu, imi xemmeɣ aṭas n txessarin di tudert-iw. Lliɣ tḥeqqeɣ belli Sidi Ṛebbi yerfa fell-i. Lliɣ tḥeqqeɣ belli ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma. Lliɣ daɣen tḥeqqeɣ belli ɛeddaɣ tilisa, yerna ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ ɣer deffir. Mbeɛd tlata wagguren, nqesd-d ad nezweǧ. Aṭas i yettwaqerḥen s wayagi akk i d-iḍran. Di tallit-agi, Sidi Ṛebbi yebda yettceggiɛ-d imasiḥiyen ɣer tudert-iw, i d-yerran ddehn-nsen ɣur-i, ṭhellan-d deg-i, ɛawnen-iyi, d nitni i yi-d-yemlan abrid n ṣṣwab. Sakin ruḥeɣ ɛeddaɣ di ccreɛ, anezzarfu yeḥbes kullec. Imuqel-iyi-d mliḥ, dɣa yenna-yi-d: "Teẓriḍ, a Mass Germer, ɛeddant fell-i aṭas n liḥalat am tagi-inek, meɛna keččini txulfeḍ wiyaḍ. Tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ acuɣer? Ɛni yella win i k-ittɛawanen di temsalt-agi?" Cfiɣ qqimeɣ dinna, briɣ i uqerru-w. Ciṭ kan akkagi refdeɣ-d aqerru tikkelt nniḍen, dɣa nniɣ-as: "D Yasuɛ Lmasiḥ." Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli d tinna i d tikkelt tamezwarut ideg ḥusseɣ s lehna di tudert-iw. Zemreɣ daɣen ad awen-d-iniɣ belli d tinna i d tikkelt tamezwarut ideg ḥusseɣ belli tudert-iw tetteddu ad tṣeggem, yerna kullec ad ithenni. Ḍelben-iyi-d ad xellṣeɣ aprusi, ttɛassan-iyi i wakken ad walin ma beddleɣ tikli neɣ ala. Sɛeddaɣ-d tallit di lḥebs, yerna ilaq ad ttruḥuɣ snat tikkal ɣer sbiṭar i wakken ad ḥluɣ si ẓẓeṭla. Ɣas akkagi, bdiɣ ttḥussuɣ s tidet s tlelli, yerna lliɣ nɛettabeɣ mliḥ imi mazal ttḥulfuɣ s terẓeg, axaṭer ẓẓeṭla tneffeḍ-iyi ɣer lqaɛa. Bdiɣ ttɛeddayeɣ, ttqerribeɣ ɣer lɣaci-nni i d-izzin, mbeɛd mi lliɣ am tbuciḍant-nni iǧehden, sdegdgeɣ akk ayen i d-ufiɣ zdat-i. Makken i ḥliɣ si ẓẓeṭla akked ssekran, ẓriɣ belli tudert-iw tṣeggem s tidet. Mbeɛd aseggas di sbiṭar n imesṭulen, issawel-iyi-d umeksa-inu, yessuter-iyi-d ad ssedduyeɣ inejmuyaɛ n ḥellu di tmesgida-nneɣ. Cfiɣ muqleɣ-t akkagi, dɣa nniɣ-as: "Ṣṣeḥ-ik ad d-teqqareḍ ayagi? Nekk aql-iyi a Ṛebbi ad izmireɣ ad xedmeɣ lḥaǧa kan akka tamecṭuḥt, kečč tebɣiḍ-iyi ad ssedduyeɣ inejmuyaɛ?" Cfiɣ ẓẓulleɣ akked tmeṭṭut-iw, dɣa neččur d lferḥ, nniɣ: "A Sidi Ṛebbi, twalaḍ ur zmireɣ ara. Amek i tettekleḍ zemreɣ ad xedmeɣ ayagi? Ɛni ur teẓriḍ ara d acu xedmeɣ? Aql-iyi tudert-iw ur zmireɣ ara ad tt-sedduɣ, amek i tebɣiḍ ad izmireɣ ad sedduɣ leqdic-agi?" Di rebɛa n yiseggasen, yennerna leqdic-agi si 40 ɣer 150 n yimdanen, yerna nsell i waṭas n cchadat deg wayagi. Dɣa akkagi, Sidi Ṛebbi ibeggen-d belli yezmer ara d-issexdem ula d amdan yerrẓen.